talk of. Death no be wetin dem dey use play. I see everything as e happen. I no even know whether dem send you sef, because I no even suppose dey answer all these questions wey I dey answer you. You dey just dey ask me. I see everything as e happen. I see everything as e happen. Abeg, make I wan forget, no ask me again, abeg. So this is the place they killed him. That is where I am now. This is the place they killed him. As you can see, before they take him the other, before they push him inside the water. If you can see the other side, the other side is where they took him. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, how matter dey play for Nigeria. I dey to bring am come una doorstep, make una see how the things dey unfold without wasting much of una time. Guys, I tell una say I get voice note, I get proof, I get evidence where dem kpai Junior Pope. Now I go play video for una, make una see where dem for kpai Junior Pope. No be small thing o. Una go see the Anam side where dem go. See, guys, we no know say man bridge dey to cross go the other side of the river. Why be say dem come say na boat dem wan use? Guys, what we, oh God, Junior Pope, eh? Ah, we understand say yes, e don happen, but that guy really lose guard. Guys, take your time, watch this video. See wetin happened. Then una go know say dem plan, dem settle down plan Junior Pope. Take your time, watch this video wey this our sister go record come. Before una come dey ask how she take know, the person, the eyewitness wey see as dem dey kpai Junior Pope, na him carry this our sister go there. The eyewitness take her there to show her say, see where the whole incident for happened. Una go see the person wey na Blu-ray for that place, wey dem come dey conjure for the water. Bro, na dem be those ones. They saw what happened to Junior Pope. They saw everything that happened to Junior Pope. I go give una time, listen. And una go still hear from this guy, so una go hear from him mouth to the eyewitness. Una go hear wetin he talk. Say he see am, because this our sister dey ask am say, you sure say you see am? You sure say you know? He say if you no see am, you no go dey talk say me. Just take your time, just listen. Please, I go beg you. Watch this video from beginning to the end and see what happened. Then una go know say we, all of us, we dey into this case together to make sure say yes, we get justice for Junior Pope. Please share this video, give this video thumbs up, allow YouTube to help us recommend our art so that others will see what is going on. Justice will still prevail, even though dem bury am, justice will still prevail. Watch this video, then we dey come back. So this is Anambra West, Anam. So this is, we are trying to make some investigations. We are trying to make some investigations regarding the two deaths, or what conspired or what transpired towards the death of Junior Pope. So this is the bridge. Yeah, this is Anam already. That is it. Please, driver, can you go front a little? No. Yeah, this is the bridge where it would have been easy for Junior Pope to pass through. This is the bridge. It's a long, only God knows what happened, but we'll make sure we get to the root of all this. This is the other. So this is the side. This is where they did it. This is where they stand and finish themselves. Not Junior Pope. I was talking. I lowered my voice because of people, because I don't know who is who here. So this is the place they killed him. That is where I am now. This is the place they killed him. As you can see, before they take him the other, before they push him inside the water. If you can see the other side, The other side is where they took him. When they brought him out of the river and they took him the other side. But this is the place they brought him and they murdered him. So I don't want to raise voice here because I don't know. People is one or two people. It's just one, two, three, four people here. So I don't know who is who. Yes, so let's continue praying. Okay, guys, una watch this video, una see wetin happen. So she dey try to beat her voice down because she no know who be who for that area. Shey una see where the incident for happen, where dem for kpai Junior Pope? Shey una see am say that guy na under that bridge there dem kpai am? See, when we dey tell una say these people, they are five or even more than five that kpai this guy, una dey think say, oh, hey, I saw a comment, somebody said, oh, if na five people come together to kpai JP, dem still kpai the rest people. Like, what are you saying? If dem kpai the rest four crew members, you even know wetin you dey talk sef? Like, those crew members wey dem kpai so, those one, dem be eyesore, they saw what happened. Na dem take kpai those ones. If you no know, make you know. Guys, make I play una the voice notes. Yeah, wey the eyewitness dey confirm am say him see am well. Please take your time, just listen to what happened. I go beg you, share this video, share this video. Watch, then we'll come back. Madam, how you dey now? Say everything dey okay. You go say you no hear from me again. Wetin make me no go that day na because of the things wey I see. I no wan go that place again. The things wey I see for that boy death no be small thing. E dey very painful. E dey very, very painful. You understand? That guy na dead, na just kill that boy for nothing. If you see as every person wey die for water, belle go swell up na. Many things go. If you see person wey die for water, you go know. No be today me I dey do water thing. You understand? No be today I dey do water thing na. No be today. Don tey wey I dey, me na water, all of us, we dey do water things well well. But if you see person wey die for water, na long story o, na long story wey say if person dey talk, you no go dey happy at all. Eh? Na im colleague dem na im kill am. Im colleague dem na im kill am. Even those im friends dem wey wan help wey die, na so dem carry all of them put inside that water. Eh? I no wan just talk too much because me sef, if I see as I go use support person wey go revenge the death of that boy, I go do am. Because wetin dem do no good. Wetin dem do no good. Biko, no vex, Oga. Thank you for this information. But you see them with your eye. Although e go say, make you know say I dey ask too much question. I no dey go take am do anything. Na just make my mind no, in fact, my mind never dey at rest for this thing. The thing dey pain me. You see them, you see them. I want to know whether you see them. Make you no be say person dey talk, dey give person. You see them, na true. You see them, na true. Na true true, you see them. I don hear where you talk say, wetin you take your eye see, but I wan ask you this question. You see them? Madam, madam, abeg, abeg, I use God name beg you. I no want anything wey go put me make I come dey talk of this thing wey I don try, make I forget. If I no see am, I go come dey tell you say I see am. Na death we dey talk of. Death no be wetin dem dey use play. I see everything as e happen. I no even know whether dem send you sef, because I no even suppose dey answer all these questions wey I dey answer you. You dey just dey ask me. I see everything as e happen. I see everything as e happen. Abeg, make I wan forget. No ask me again, abeg. No ask me again. Okay, guys, that was the eyewitness that just spoke. So this woman try, this our page try to ask him, if you see am with your eye, make no be say we dey carry, you know, wan dey carry fake things. He say he see them with the eyes. him see them. The reason why he dey hide himself now, he no wan show up, make dem no come kpai him. That's why him dey hide. But he say he see them. He see them. So you dey see am say the narrative of drowning, that guy no drown. They just put am for people head, make people believe say, man, they drown. The other crew members who saw what happened, they kpai those ones follow because they know say those ones must talk. They know say those ones must talk. Na im be the kpai wey they kpai those ones. So I no understand why e be say una dey think say all these things wey una dey see so na just like, you know, we wan just try bring am out just to, you know, paint one person black. Like I don't get it. Paint somebody black. Na somebody dey kpai here o. Na somebody dey kpai here. So we need to bring out things wey be say yes, una need to see, una need to know. That's why we dey dig deep to make sure say we get to the root of this whole issue. Una hear? And the other part of it, there was a bridge in that town. So why dem no use the bridge? Why dem no use that bridge? Why dem come decide to say, okay, na under that, na water side dem wan use? Why? They know their reasons. They know their reasons. So I just happy say all these things dey come out like this now. Those ones wey dey TC Virus wey dey think say they don do wetin they do, they feel say they don free now. But make they get am for the back of their mind say, man, bro, una no too rejoice or happy o. We are still on this case. We're gonna drag the hell out of you guys for real. Junior Pope must get justice. Even they don put am for 6 feet, he must get that justice. And una no go fit kpai somebody, una feel say, man, una fit go freely. All because of jealousy. I'll come play una video of this Nollywood actor, Kevin Maduka, na him be name. Make una hear wetin he talk, still confirm am. The jealousy is just like massive. They kpai the guy. Just imagine wetin they dey talk now. If five people follow am fight, why e no get like? Oh, all those things wey una dey see for e body, wetin e be? Oh, na him by himself put all those mark for e body. Okay, the way una take think am before say una bring am come out say na him tear him shirt by himself for under water. Really? E come turn Incredible Hulk, begin dey tear him shirt as e dey charge. E tear him shirt, turn Incredible Hulk, tear him shirt, come see BRI boom. Na action film, e no join at all. All of you will pay for what you guys did to Junior Pope. You are gonna pay for it. Wait for it. I'm telling you. Karma is real. Karma is real. You will pay. So una don hear from the eyewitness. Una don hear from this our sister wey go show us where they kpai Junior Pope. Una see, na that place there, na they kpai am, that place. And then they do wetin they do to the man. And then they do wetin they do to the man. Wow. Anyways, guys, I will end this video. We'll come back for more updates. Please help me to share this video, I beg you. Share this video, give this video thumbs up. Allow YouTube to help us share the video out. The more thumbs up you give, the more YouTube share the video out and allow people to see it. I beg you now, share the video. As you do so, God bless you. And make you not fail to please subscribe to this YouTube channel. If you haven't done so, please subscribe. In case I post any recent updates, you'll be the first person to get the notification. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.